How to make local rice? Let me show. So please stay on, keep on watching. I have made fire, so I'm going to take rice. Waka. Ta tu tung ta ya za. This is called wind have, and I'm going to have rice one for one person only. Ama ko le ko sok le pang te, thiyo thiyo tu. Nak ni phi che. Thiyo kching ching tu yo ko thi. This local rice is harvest from paddy field. How much beautiful. Like this. Hey, beautiful, like a diamond. Now I want to wash dishes, this one. Please, who is watching, please share with your friends and family. La khapun. Cho yin chap pang. Cho ni chok tong khong khan sa. Chok tong khong khan. Little bit warm. And kettle, this one I want to warm water. Mota khan, maiki khan logot ena cook kuri kena khilabo lage dei. Maiki hi rukhi thakile na, apni bhuk lagibo. If you want to cook this local rice, quality one, then you need to wash by warm water. After tearing that, you need to draw this water. Pani tu philai dise, etia tu pani bhal gorom aro hali kena pakabo. Ena koile koili di ekta hobo koi kena etu apni khan ke jani di ase. One boha de 75 ml water tu halibo lage. You need to put for one, just a cup of rice, you need to put 75 milliliter etu lakhabo lage. Aro pani tu clear kuribo lage eneka na. Etu jui dia lise. What is disadvantage why we are cooking from the local fire, like firewood by burning? Because see, you compare it, cooking from the electricity and cooking from here, it's, for those who are living in city, most of you are smoke allergic, but for our, we the Nagas, and we are living in the very rural areas, eastern, we used to cook by the fire because cooking through by the fire, its tasty is different. Electric laga bi moikhan cook kuri ase, hoile bi rice cooker te para bi cook kuri ase, hoile bi moikhan taste tu iman nathake. Etu karne moikhan etu jui eneka banai kena moikhan cook kuri kena kha tu bishi taste thake koi kena moikhan habitual hoi jai, bishi taste thake koi kena etu bi jani di ase. Apni khan bi town te thakile bi ekbar ekbar tu cook kuri kena, jui te para cook kuri kena khaile bishi bhal hobo koi kena etu bi apni khan ke suggestion di ase. Thank you. Aro etu tu nearly 10 to 15 minute lobo. Etu pache te, etu moi kina cook kurise, finish kura pache te apni khan ke dikhai dibo. Kineka ase, comment down below. Comment kuribi apni khan kina lagi ase, comment kuribole pare. Koi kena etu bi jani di ase. Moi khan Naga manu khan tu inika kuri ase. Khai loi kena moi khan tu khushi pra thaki ase. Now going to finish soon. Chalo, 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 thamadam share kuri dibi, please, morom se, pyar se. Aro moi ekta burishe, welcome to Hansoti Official. Etu apni khan ke jane. Etu moi la channel la naam tu Hansoti Official thakibo. Etu para sati khan logo bi najane ke thakile, please go and subscribe, okay? Subscribe, share, comment, and please open the all notification. Maribo lage, ena kurle moi la video kidi update kuribo, apni khan lagate update ahibo koi kena etu bi jani di ase. Aro moi bhat banai kena etu zilem laga na, etu bi moi khai dikhabo de. Ayo, che. Hey, last khan najane ke local rice banai ase, aro zelem logot khabole etia taratari banai ase. Mota khan hoile bi na, bhat sat banabole janibo lage. Maiki khan ke rukhi thakile, kunba time te apni la maiki tu bimar hobo to na. Etu time te Oh, shit. Hey. Bishi warm nokuribo lage, eneka thakibo lage. Bishi pakabole dile bia hobo, etu para ena kurikena olop jui osor te rakhibo lage. Ena kuribo lage, etu piche te jui tu ena kurikena etu you need to put out this fire. Etu piche te Olop bhat khabo dei, apni khan bi sai lobi. Bhat halishe, aro etia zilem laga moi koishe na, etu halibo de. Bishi simple ase, bia nabhabi. Mongso loi kena tu moi apni khan ke dikhabole naparibo. Hoile jitong koi moikhan Yimkhiung laga kotha para na. Etu halibo. Etu bache de etu halibo. Aro lai pata na mustard leaf aro Naga dal. Etu halibo. Etu bache de etu jane. Koi moi dikhabo. Etu pata etu. Etu na pet nari de khun kumti thakia khan etu khai. Etu bi khabo moi. Sabi dei. Eku special nai. Etu aro etu khabole ase. Aro ekta special. Pangstinga olop lobo. Bishi purana hoye na. Jatini olop lobo, jatini. Etu jatini tu etu fish laga ase. Local fish. Fish bone laga local. To, moi kha suru hoi ase. Then sai lobi, kina khai ase de. Let me pray. Oh, gracious Heavenly Father, thank you for giving us this. Make us digestive and make us cleanse and digestive. Amen. So, moi prayer kurishe, khai lo. Aro etu na, koto kola na ki koi ase? Hoile bi etu pet nari karne bishi bhal ase. Aro etu moikhan laga own dialect, Yimkhiung laga langa, sorry, important call karne moi hold te rakhishe. Ami khan tu bana, aro manu ase. Ena khai thake. Hey, etu kobole pare. Etu tu thele musu koi moikhan laga kotha para. Koto kola ase hola English para. Ekbar apni khan sai lobi. Pata bhal ke dikhabo. Ena thakibo. Lalem toh moi la favorite ase. Bishi jhal ase. Hot, hot, garam garam. Local rice. Bhat khai khotom ase, sob manu jaise. Mitha ase de. Very delicious. Zalem. Etu laga sabji tu bishi mitha. Aro na, tate pata na, kacha kha laga. Thali masu tu bishi mitha ase de. Olop rukhibi. Sapha kurina ahibo. Thank you for bearing me. Most of my friend, some, kunba manu pra tu koi, nijor ekla cook kura tu taste nathake koi. For my opinion, it is oppose. No. Moi laga opinion tu, nijor cook kura tu moi bishi khabole mon ase. Aro bishi, bishi bi kha nai, tinta plate hi khaise. Etu bi bishi special nohoi. Hoile Zalem tu moi la best thakise. Jitong na, Langa laga kothar pra Jitong koi. Etu moi la best thakise. And moi olop remain ase. To, etu kina kobo, jir laga ba nutuk koi. Moikhan laga Yimkhiung la kotha pra etu thale musu koi. This is best for intestinal. Moikhan la stomach te ki ki bimar thake khan, aro at the same time khun kamti thake khan, etu khan khaile bishi helpful thake koi kena etu bi, aro etu vitamin bi bishi bhal ase koi kena etu bi koi di ase. Aro I would like to translate from English. I'm not that much fluent English, but see, and most of our friends saying that self cook is not tasty. If we cook by ourselves, it's not feel like to eat. But for my opinion, that is oppose, 'cause I'm very much oppose that words. I really like to eat when I cook by myself, and it's look like very delicious for me. And so this is delicious to me. Okay, I'm very favor. I like to eat by myself, self cook. To ketia self cook kuribo, when we cook ourselves, we know that, like, how to cook, how to make it neat and clean, right? But who knows, other cooks we don't see, right? Yeah, moikhan bahar te eku nai hoile bi, if we don't see, then how they are cooking, we don't know, right? So we cannot trust to them that they have cooked special, right? So that's my point. Okay, thank you for bearing. Sob manu khushi pai ase aji rati karne. Moi laga etu, moi local rice kinaka banai ase, etu pra moi ke like mukbang nisna hoi jaise. Hoile mukbang ina tu moi la channel te ekbar bi hala nai. Hoile bi etu aji rati first live te, live telecast kura time te moi mukbang edit kuri kena, moi nijor kinaka banai kena khai ase. Ina sob manu pra eneka nijor ekla banai kena khaile, manu ke depend nakuri kena, apni khan bishi busy nathakile, nijor ekla ena banai kena khaile bishi tasty ase, aro 100% vitamin Z thakibo koi kena, etu khan apni khan ke bi jani di ase, aro apni khan moi la channel te hodai din support kuri thakia aro hodai din sai dia karne bishi thanks kuri ase. Age te toh moi la age te view tu bishi thakishe, hoile bi etia ekjon hi ase, but it's okay. See, don't forget to share with your friends, family ones and love. Okay? Love to apni khan la lover khan nisna, apni khan la friends khan logo, aro parents khan logo, aro apni khan la khandan khan logo, moi la channel tu bhal lagishe koile share bi kuri dibi, aro likes bi kuri, comment kuri dibi, aro please, please don't forget to open the all notification on. Ketia all notification on kuribo, moi la video tu pai jabo. Nohole apni khan all notification on nokurile, moi la video tu apni khan ketia update kuri ase, ki kuri ase, apni khan para moi la video tu sabole naparibo koi kena etu bi jani di ase. I'm very thank you for bearing and thank you for coming to join Hanso T live. Apni khan sob Isor para blessing pabi aro apni khan bhal ke rest kuri jabi koi kena sob manu ke good night and have a nice dream. Bye. See you in next episode.